gwapo ng batsoy namin ay. Gwapo yung batsoy namin ah. Ayan yung batsoy namin oh, gwapo ah. Good boy yung batsoy namin, ang gwapo pa oh. Ang gwapo-gwapo yung batsoy namin, good boy yan oh. Nagpapakamot Good boy yan. Ay, diba? Good boy yan batsoy namin. Ay. Pinaka good boy namin yan. Ay, ang batsoy namin, Gwapo-gwapo. Gwapo yung batsoy namin.